Agung dasang yanang sapang Nika pertama yén to. Di pét pradéné lipia. Lipia i déwa tan sida jena déwa ndaur utang nglarang yadnya. Bilih-bilih yén to cening yadnya nika baos utama. Mirat dana kawas tani. Yan tan prasida nyené déwa, naur yadnya malarapan antuk yadnya, naur utang i déwa. Kabaos kasinengguh i déwa idup di jagaté, mirat dana kabaosang. Bilih yang paricedang. Bilih-bilih yén to cening, i déwa ngelah rasa, ngelah rasa nyacad sang wangun yadnya né totonan. Menyang kalen. Sang Amakirti. Napi malih I Déwa madrué pikayun? Madrué pikayun I Déwa nyangkala sang larang yadnya ni totonan cening. Diastun nu mistis pang ketingin. Yén I Déwa maparidabdab, maparilaksana né buka kéto, nah diastun ké pang siu nyén walak-walik, I Déwa buin resti nyén kajagatin tu Déwa. Tan sida pacang manawa. Nak suba katerangang to cening ring Ida Sang Hyang Aji Sastra nén to cening. Pang siu nyené déwa walak-walik tumitih, sing sida nyené déwa nuwun naur utang i déwané punika cening. Kadah bapa makélingan. Wit sangkaning meled, Pianaké buka bapa lamun jani kapining cening to, mangda sida tetes I Déwa pamekas rinapkalaning ngwangun yadnya né totonan. Piasaratan saking mangkin. Pangidih bapané pamekas, pang sida nyén cening nyungkamin samaliha nganggia apa luir né baosang bapa nganinin yadnya né pamekas ento cening. Mapitulung Baosang bapa nglantur ring sajeroning pangegan I Déwané nglanturang yadnyané ento cening. Yakti sangka naking tuang. Wénten wargin I Déwa, kantin I Déwané ngwangun yadnya nyén to cening. Punapi nyén antuk I Déwa mikamkamin, mangda sida rikalaning I Déwa ngwantu, tuh pang sangkaning kayun I Déwané mening nirmala anggia I Déwa. Para kaning raris nimbang. Inggih. Ari wau mandeg, mandeg ling Ida punika Maharsi. Kacaritané mangkin mawali parekan Idané raris mapangatur. Wénten lungsur titiang malih. Atur sisian Idané Ratu, Ratu Maharsi. Risampuné Ratu ledang midartayang nganinin yadnya. Inggih Ratu nawang, titiang Ratu Guru, titiang wénten malih jaga lungsur titiang malih, Ratu. Panca suara neka wedang. Sané lungsur titiang Ratu boya ja sios. Napi punika kabaos, kasatuayang punika panca suara, nika raris odarang malih Ratu. Ledang Ratu mangasengi. Inggih, inggih Ratu, mapidaweg titiang Ratu ledang. Ledang ngarsa Ratu, midartayang nganinin indik panca suarané punika Ratu. Sang Resi. raris manyawi. Wau sapunika atur sisiané mawali, raris Ida Anak Lingsir makadi lungguh Ida Resi malih Ida jaga nimbal. Panca lalima. Ya. Waniku Daging-daging pupuh Ida Maha Resi nah maman Ida netesang daging panca suara. Karuna pancané nak suba kalotah kategesang lelima pancané totonan paman. Suara munyi mau tambah. Palihang ring karuna pancané malih baosang bapa mangda nyangkep punika panca suarané. Nika baos suara, suara kategesang munyi. Bebaos né utama yén to paman. Nah. Panagon yadnyané yukti. Ring sajeroning bebaos nyén baosang bapa. Mawiwit sangkaning baos raos né sida raris ngamagehang yadnya, ngamelahang yadnya, ngautamang yadnya wit sangkaning bebaos ento paman. Apang weruh Réhning buka kéto daging panca suarané pang prasida tetes nyén to paman makejang to paman. Bapa jani manuturang. Nah, né jani jaga carcan bapa nganinin panca suarané to paman. Palihang bapa mawiwit asiki ngantos lelima nyén dagingnyané paman.